He wāhanga o te ngākau e pōuri ana, he wāhanga o te ngākau e hikohiko ana. Koira te ia o ngā kare ā-roto e kōmanawa ake ana i ngā kaumātua o Ngāi Tāmanuhiri. E 20 tau te iwi nei e whiriwhiri ana i tā rātou whakataunga Tiriti o Waitangi, engari hei te pō nei pānuitia ai tā rātou tono mō te wā tuatahi. Ko tā rātou tono tētahi o ngā tono e ono ka pānuitia i roto i te Whare Pāremata i tēnei wiki, i raro i ngā tikanga hou a te kāwanatanga. E hia kē ngā rere kua whakatutuki e tēnei iwi i roto i ngā tau. Ā te pō nei ka kite rātou i ngā hua o taua hīkoi roa. Kei te koa katoa te ngākau o Tāmanuhiri nui tonu. I tae mai a Noel Raihania mā i Pōneke i te ahiahi nei kia haere ki te whare pāremata mō te wāhanga tuatahi o tō rātou whakataunga tiriti. Ahakoa tōna harikoa, kei te ngau tonu i a ia ētahi o ngā mamae o te iwi. Ngaringari ake i te kore. He ngaringari ake i te kore, he. Koinei ētahi o ngā whenua ka whakahokia mai e te Karauna hei utu mō āna mahi raupatu ki a Ngāi Tāmanuhiri. Ko Te Kurī a Pāua tētahi wāhi tapu kei te whakamaharatia e Temepara Isaacs. Mai nā i a au e tamariki ana, he tino maunga tērā nōku ki te, ki te piki atu, ki te mātakitaki. Kei te takiwā o te 11 miriona tāra te nui o te pūtea ka tukuna ki te iwi kia tutuki rā anō tēnei whakatau. Ko Ngāi Tāmanuhiri te tuatahi o ngā iwi o Tūranga kia tae ki tēnei wā. Kia whakaoti ai ēnei kerēme tawhito, tēnā taku tino hiahia kia riro ai ētahi pūtea, ētahi rawa ki ngā iwi kia tīmata rātou ki te hīkoi whakamua. Ka hoki atu ki te kōrero ki te whānau, ki a Ngāi Tāmanuhiri whānui, ā, tā mātou tutuki pai tā mātou haramai ki konei ki te, ki te upoko tika. Koinā kē te aronga, ā te pō tonu nei whakatinanahia ai i roto i te Whare Pāremata. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, nā Ngāti Mākino tētahi o ngā tono Tiriti ka wānangahia i roto i te Whare Pāremata i tēnei wiki. Kei Te Whanganui-ā-Tara tētahi o ō rātou koeke, a Te Ariki Morehu. Tēnā rā koe e te pāpā. Tēnā koe. E pēhea ana tō wairua me ō whakaaro ka tata atu nei koe ki te rā e tutuki ai tā koutou tono? E koa ana tētahi wāhi e pōuri ana ki tētahi wāhi. Nā te ahi pēnā ai. E koa ana, e, e koa ana mō te wāhi kua tutuki, ā, kia, kia tere tutuki ai mō te whakaaro ki ngā rangatahi kai te kāinga e noho ana. Nā, kua roa rawa tēnei take e kōkiritia ana e Ngāti Mākino. Mai anō i te tau 1992 ka tīmatatia te kōkiri o ngā take a Ngāti Mākino. Kātahi ka whakaroatia Ka tutuki ko ētahi o ngā iwi kē ki, ki ngā whenua o Ngāti Mākino. Ko te wāhi e pōuri ake nei ahau, ko ngā urupā tawhito kua uru ki tētahi, kua riro i te ētahi iwi kē noa atu. Nā, mehemea mātou e hiahia ana ki te haere ki ngā urupā nei, me tono rawa ki taua iwi, mehemea ka whakaae rātou kia haere mātou ki te urupā o ō mātou tūpuna. Koinei te pōuri. E te Pāpā, mōhio ana koe hei āhea tā koutou tono whakamanatia ai e te Whare Pāremata? Koinei te, te pā, te pā, pānui tuatahi hei whakarongo mā mātou, engari āhea rawa tutuki ai kāore au e mōhio ana. Ka pai e te pāpā. Tēnā koe e te Papa, e te Ariki, mō taku hē, engari kua pau te wā ki a tāua. Ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama e pā ana ki tā koutou tono Tiriti a o Waitangi arā, te tono a Ngāti Mākino. Ko te tūmanako ia kia whiwhi koutou i tā koutou e wawata ai. Tēnā rā koe. Tēnā koe.